Bonjour, aujourd'hui on continue avec les expressions idiomatiques. Aujourd'hui on parle des expressions quand on fait la fête, ok? Quand on fait la fête, quand on boit un coup. Bref, pour parler des soirées bien arrosées et de ses conséquences, vous allez voir, on va avoir de nouvelles expressions idiomatique aujourd'hui autour de la fête, l'alcool, etc. Si tu aimes ce genre de vidéos sur les expressions idiomatiques, une expression idiomatique, c'est une expression qu'on ne peut pas traduire littéralement. En tout cas, ça ne nous aide pas à comprendre le sens de l'expression. On les utilise pour parler de façon imagée, ok, au sens figuré. Par exemple, il pleut des cordes. Il ne pleut pas vraiment des cordes. Littéralement, it's raining ropes, des cordes. Ça veut juste dire, c'est une façon imagée de dire il pleut beaucoup, il pleut énormément, il pleut des cordes. Donc c'est super important d'apprendre ces expressions quand on apprend une langue étrangère parce que sinon, si on traduit les mots, si on traduit mot à mot, on ne comprend pas, c'est pas clair. Donc c'est pour ça que j'ai fait toute une série de vidéos sur les expressions idiomatiques. Tu peux retrouver la playlist d'ailleurs par catégorie avec plein d'expressions. C'est parti, on commence avec la première expression. Alors elle concerne effectivement faire la fête avec des boissons alcoolisées, ok? Quand on boit beaucoup, on dit prendre une cuite. On conjugue le verbe prendre, je prends, hier j'ai pris une cuite, donc prendre une cuite. Celle-ci, elle est utilisée, donc c'est vraiment que quand on boit des boissons alcoolisées, quand on en boit beaucoup, ok, on boit beaucoup d'alcool, on prend une cuite. C'est l'expression qu'on utilise pour dire ça. Il y a une expression idiomatique, c'est la deuxième expression de cette vidéo alors là c'est vraiment une expression idiomatique. Pour dire, quand on prend une cuite, on est dans un état, on n'est pas sobre, on est ivre, on est bourré. Être ivre, être bourré. Ivre, c'est plutôt formel, langage courant, ok? Plutôt formel dans les titres de journaux, par exemple. Un homme ivre au volant d'une voiture, etc. C'est plutôt formel, alcoolisé ou ivre. Bourré, ça veut dire la même chose. Mais c'est plutôt l'argot, quoi. C'est plus français parlé, informel, entre amis, avec des personnes qu'on connaît. Celle-ci, cette expression, c'est être rond, donc être rond, comme une queue de pelle. On avait vu la pelle pour les expressions in the bedroom, pour la séduction, rouler une pelle. Donc une pelle, c'est ça, à la base, l'objet, une pelle. Et on l'utilise encore, rond comme une queue de pelle. Donc on est rond comme une queue de pelle, ça veut dire qu'on a bu trop, on a trop bu, on a trop bu. Voilà, on est bourré, on est ivre, on est rond comme une queue de pelle. Ça, c'est l'expression idiomatique que tu peux utiliser dans ce contexte pour décrire l'état d'ébriété, l'état de quelqu'un. Troisième expression, quand tu prends une cuite, la première expression, tu es rond ou ronde comme une queue de pelle. On a une autre expression pour dire quelqu'un qui boit beaucoup d'alcool. C'est pas forcément que de l'alcool d'ailleurs, juste quelqu'un qui boit beaucoup, mais c'est vrai qu'en général, on l'utiliserait plus quand même pour parler d'alcool. Boire comme un trou. Donc littéralement, après je pense qu'on peut deviner plus facilement celle-ci. C'est pas comme poser un lapin, là c'est vraiment compliqué de deviner le sens. Poser un lapin, to stand someone up, poser un lapin. Littéralement, c'est difficile. Là, boire comme un trou, je pense que c'est quand même plus évident, plus clair. C'est boire beaucoup. Il boit comme un trou. Lui, en soirée, il boit comme un trou. Il boit beaucoup. Il boit de grosses quantités d'alcool, plutôt. Un trou, à la base, c'est ça, a hole, ok? Donc, boire comme un trou. C'est l'expression idiomatique pour dire que quelqu'un boit trop d'alcool. Il boit énormément. Quatrième et avant-dernière expression. Alors ça, on me l'a souvent demandé. Les autres, bon, c'est quand même... il faut boire beaucoup, il faut faire une soirée où il y a beaucoup de boissons. C'est pas celle qu'on utilise... enfin, j'espère, c'est pas normalement des choses qu'on utilise souvent. Celle-ci, elle est
On me l'a souvent demandé. Mes élèves me demandent souvent, même sur Instagram, on me demande souvent. Quand on a pris un ou deux verres, on n'est pas ivre, on n'est pas bourré, on n'est pas rond comme une queue de pelle. On est juste un peu, tu vois, on commence à sentir un peu l'effet du verre ou des deux verres. To be tipsy, en anglais, on dit être pompette. Pompette. En plus, je trouve le mot assez drôle quand même. J'aime bien le son. Pompette. Donc, être pompette. Hier, j'ai bu un spritz. J'étais un peu pompette, ouais. Un peu pompette. Et on conjugue juste le verbe être. Donc, il était, elle était pompette. Donc, c'est être un peu ivre, dans un état d'ivresse, mais légère. Ok? Légère. To be tipsy. I'm tipsy, je suis pompette. C'est vraiment tipsy, l'équivalent, la traduction la plus exacte en anglais. Et donc maintenant, eh bien, on était pompette, on a boire comme un trou, rond comme une queue de pelle. Le lendemain, ça aussi on me l'a souvent demandé, les deux dernières, ça c'est la dernière expression, on me l'a aussi souvent demandé. C'est une expression idiomatique, celle-ci. Le lendemain, on a mal à la tête, on n'est pas bien, on est un peu patraque, on est un peu malade à cause de la soirée de la veille. L'expression hangover, c'est avoir la gueule. Alors, la gueule, c'est vraiment vulgaire, c'est pas un joli mot. Être pompette aussi, d'ailleurs, c'est plutôt familier. Ça, c'est avoir la gueule de bois. Like to have a wooden face. Littéralement, mot à mot. Avoir la gueule de bois. La gueule, ça veut dire, c'est très vulgaire pour dire le visage, la tête, ok? La tête, la gueule de quelqu'un, le visage de quelqu'un. C'est pas très joli, ok? C'est vulgaire. On dit le visage. Mais dans l'expression, on utilise ce mot-là, la gueule. La gueule, ça peut aussi être la bouche d'un animal. Par exemple, un chien, il a une gueule, la gueule du chien. Dans ce cas-là, c'est pas vulgaire. Mais si on parle de quelqu'un, c'est pas joli, c'est vulgaire. Par contre, l'expression est comme ça, avoir la gueule de bois. Donc, to have a wooden face pour dire hangover. Donc, par exemple, ce matin, j'ai la gueule de bois, j'en peux plus. Voilà, ça va pas. J'ai la gueule de bois, ça va pas. Voilà pour ces 5 expressions sur les soirées arrosées plutôt, l'apéro, les expressions que tu peux entendre si tu regardes un film, si tu écoutes des francophones, des français, des francophones parler, raconter une soirée. Tu peux peut-être entendre ces expressions. Dis-moi si tu connaissais toutes ces expressions en commentaire, si tu en connais d'autres peut-être. N'hésite pas à regarder les autres vidéos de la playlist expressions idiomatiques, French idioms, expressions idiomatiques. J'en ai fait quand même pas mal sur ce sujet. Et bien sûr, n'hésite pas à t'abonner, à liker la vidéo pour être informé des prochaines vidéos. Je te retrouve très vite. Bisous!